Bueno amigos, después de pintar toda esta parte y dejarla secar lo suficiente, que fue un día completo, ya tenemos las piezas que me interesan, pero quiero utilizar algo diferente, que sería este material, que sería vinil tipo fibra de carbono, para darle una presentación diferente a la computadora. Bueno, no tanto a la computadora, sino al case, ya que va a ser la parte exterior de la computadora. Ahora, tenemos que checar las diferentes herramientas que vamos a ocupar. Un plumón. A ver, espérenme. Y vamos a utilizar también lo que sería un cúter, una navaja o un... Exacto. También podemos utilizar una pistola de calor. En mi caso va a ser una secadora de pelo, ya que no tengo una pistola de calor. Esto va a permitir moldear ciertas partes del vinil en en la curvatura. Entonces, voy a hacer lo mismo que cuando lo pinté. Voy a hacer un time lapse de lo que voy a hacer. Obviamente tenemos ya las piezas desarmadas. Eh, Como se ve, quedado de una calidad mejor a comparación de la vez anterior. Ahora, lo único que voy a hacer es poner los timelapse y ahorita los veo.
Bueno amigos, ya vieron todo el proceso que tuve que hacer, que fue la combinación entre pintar el gabinete otra vez. No, en realidad no fue toda la parte del gabinete, fue una sola parte parcial, que fue donde se chorreó la pintura. Analizando mi técnica de pintura la primera vez, sí hice la parte del spray es de manera correcta, ya que se tiene que pasar de cierta manera que cubras todo el área. Pero el problema fue que como no esperé a que secara cada capa, prácticamente dicen que el tiempo mínimo son 15 minutos y yo lo hacía cada 2 minutos cada capa. Entonces eso que afectaba, que se escurría la pintura. Lo que me importaba era la parte de aquí, que estaba muy chorreado la pintura, no había secado bien, pero ya que le volví a dar, primero fue con una lija y ya con thinner también adelgazante de pintura, quedó mejor el diseño, aunque prácticamente esta parte no la va a ver nadie, pero a mí sí me interesa ver que esto quede bien. Otro punto que me decían muchas personas fue la parte de impresión. La impresión sí es importante hasta cierto punto, pero pedí apoyo en ese tipo de tema. Y gracias al canal de Die Tech Mode, se encargan literalmente de modificar los PC case. Y yo contacté al propietario del canal y me dio la guía correcta. Entonces le pregunté sobre la impresión y me dijo, pues obviamente en inglés porque él es de origen de inglés, que no era necesario, que prácticamente como los gabinetes son de un metal que absorbe la pintura, no es necesario pasar una capa de impresión, aunque es como por seguridad, pueden pasar la capa de impresión y va a quedar una calidad buena. Luego el tipo de pintura, muchos decían que escogí el tipo de pintura mal, pero puedes utilizar cualquier tipo de pintura, puedes utilizar la pintura que usas para paredes y todo eso, y debería, bueno, lo que va a cambiar es el tipo de, pues, el producto finalizado. Le digo, yo utilicé pintura tipo metálica que todo el mundo recomienda, o sea, prácticamente lo que estaría afectando sería la marca, pero el tipo de pintura no hay así como digas, para pintar gabinetes, no. O sea, toda la gente que me estuvo diciendo ese comentario de, escogiste mala pintura, pues no es cierto. Cualquier pintura se puede utilizar, hasta una de brocha, pero la de brocha tiene la desventaja de que, pues cuando pasas cada vez la brocha, se pueden quedar los pelos de la, de la brocha. Ahora, ¿por qué decidí utilizar el vinil? Fue recomendación del mismo propietario del canal que vio que se me escurrió mucho la pintura y dijo que podía hacer una mezcla de pintura más la fibra de carbono. La fibra de carbono no me salió tan cara, me salió que será $9 y era 1,52 m. Entonces prácticamente me quedó una parte, lo voy a utilizar no sé si para mi laptop, porque hasta puede hacer este detallito de acá, que más adelante explicaré para qué es. Y bueno amigos, este fue el video de hoy. Espero que les haya gustado. Si así, denle like al video, compartan conmigo, suscríbanse al canal. Y es muy importante que dejen acá abajo en los comentarios qué vieron bien, qué vieron mal, porque así se avanza en ese tipo de proyectos. Y yo espero les para un próximo video. Chao.